हेलो एवरीवन, आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपको एक बहुत ब्यूटीफुल पोएम पढ़ाने जा रही हूँ, द नाइटिंगेल एंड द ग्लोवॉर्म। सो इट इज़ अ वेरी नाइस पोएम एंड मैं आपको पढ़ाना शुरू करती हूँ। तो इसकी थोड़ी सी समरी मैंने इधर लिखी है, अगर आपको स्क्रीनशॉट चाहिए तो ले लीजिएगा। इधर पीछे भी लिखी है, यू कैन सी दिस। चलिए अभी हम इस पोएम को अच्छे से समझना स्टार्ट करते हैं। So, a nightingale that all day long had cheered the village with his song, not yet at eve his notes suspended, not yet when eventide was ended. So, एक नाइटिंगेल जो है वो बहुत सुंदर बर्ड होती है जो गाना गाने में मशहूर होती है, और वो पूरे दिन से विलेजर्स के लिए विलेज में बैठकर गाना गा रही थी। वो गाना बंद नहीं करती है बिल्कुल भी, वो शाम तक गाती रहती है। शाम जब ख़त्म होने वाली थी तब तक भी गाती रहती है। लेकिन began to feel as well as he might the keen demands of appetite। लेकिन जब वो गाना गा ही रही थी उसको भूख लगने लगी बहुत तेज़। तो वो अपना फिर क्या करती है वो, when looking eagerly around he spied far off upon the ground। उसके बाद अब वो इधर उधर देखने लगती है खाने की तलाश में, एंड उससे फिर कुछ दिखता है। अभी आगे का पढ़ते हैं। And knew the glowworm by his bark, so stooping down from hat on top, he thought to put him in his crop। और उसे ना कुछ चमकता चमकता दिख रहा था अंधेरे में, और वो पहचान जाती है, अरे ये तो ग्लोवॉर्म है, वही चमकता है। और फिर वो डिसीजन लेती है कि अब जो है वो ग्लोवॉर्म को ही खाएगी। तो अब इसके आगे से देखते हैं। और हाँ, अब वो ना पेड़ से ना नीचे आ जाती है ग्लोवॉर्म को खाने के लिए। ठीक है, अब इसकी आगे की चीज़ देखते हैं। अब the worm, aware of his intent, harangued him thus right excellent, did you admire my lamb coat he as much I am ministry। So, अब जो है ग्लोवॉर्म जो होता है वो बहुत ज़्यादा क्लेवर होता है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं ग्लोवॉर्म की जो क्वालिटीज़ जो होती हैं, तो उसमें से एक है क्लेवर। ठीक है, उसके बाद हम और लिखेंगे, पहले ये लिख लेते हैं। ठीक है, तो अब जो वॉर्म जो होता है वो समझ जाता है कि ये जो नाइटिंगेल है वो उसको खाने आ रही है। तो वो सोचता है कि इसको एक स्पीच सुनाएगा जिससे वो उसको कन्वेंस करेगा उसको नहीं खाने का। ठीक है, तो ये बोलता है, तुम्हें मेरी चमक अच्छी लगी, मुझे उतनी तुम्हारी सिंगिंग अच्छी लगी, जितनी तुम्हें मेरी चमक अच्छी लगी उतनी ही मुझे तुम्हारी सिंगिंग अच्छी लगी। You would abhor to me wrong, I as much as I spoil your song। तो अब वो बोलता है, तुम जो है वो मुझे क्या कहते हैं खाने की सोच रही हो, तो याद रखना मैं भी फिर तुम्हारा गाना बिगाड़ दूंगा। For the 'twas the self power divine taught you to sing and me to shine। वो भगवान ने हम दोनों को पावर दी है चमकने की, गाना गाने की, तो तुम क्यों इसको ख़राब करना चाहती हो। ये हम दोनों की क्वालिटीज़ हैं, और मेरे ख्याल से हम दोनों को एक दूसरे को हार्म नहीं पहुँचाना चाहिए। तुम्हें म्यूज़िक की पावर दी है, मुझे लाइट की पावर तो दी है, तुम्हें गाने की पावर दी है, मुझे चमकने की पावर दी है। हम दोनों को मिलकर इस रात को और चीयर अप करना चाहिए, है ना। The songster heard his short oration and babbling out his approbation released him as my story tells found supper somewhere else। तो अब जो नाइटिंगेल होती है वो इसकी पूरी स्पीच सुन रही होती है कि इसको कैसे नहीं खाना चाहिए, क्यों नहीं खाना चाहिए, और वो नाइटिंगेल जो होती है वो कन्विंस्ड हो जाती है और कह देती है, नहीं मैं तुम्हें नहीं खाऊंगी। वो उसको छोड़ देती है और कहीं और दूर चली जाती है अपना खाना ढूंढने के लिए। सो दिस वॉज अ पोएम बाय विलियम कूपर। लेट्स रीड समथिंग अबाउट द पोएट। सो विलियम कूपर वॉज एन इंग्लिश पोएट। ही रोट अबाउट everyday life and scenes of English countryside. In 1773, Cooper began
to write religious hymns. Some of his popular hymns, The Spirit Breathes upon the World and What Various in Races We Met. His poem Light Shining Out of Darkness gave the English language the idiom God moves in a mysterious way. So ये हमारा विलियम कॉपर के बारे में है एंड ये हमारा ग्लो वॉर्म और नाइटिंगेल के बारे में स्टोरी थी. सो आई होप आपको ये स्टोरी अच्छे से समझ में आ गई हो. चलिए इसके क्वेश्चन आंसर्स भी देख लेते हैं. व्हाट मेक द नाइटिंगेल लुक अराउंड. तो वो क्या हंगर, क्योंकि यहाँ पे वो बोलता है ना वो उसको बहुत तेज भूख लग जाती है. एपेटाइट, कीन डिमांड्स ऑफ एपेटाइट, तो उसके लिए वो इधर उधर देखा होता है. ये ठीक है. नाउ what did the nightingale see in the dark? He saw something shining like a glowworm. Where was the nightingale perched? On a hawthorn tree. Hawthorn tree is a tree. Let me tell you what is a hawthorn tree. See, hawthorn is a small tree with thorns and white or pink flowers. Okay. Singing is to the nightingale what dash is to the glowworm. Shining. ठीक है. Now what was question answers भी देख लेते हैं. What was Nightingale doing all day long? So Nightingale was cheering up his song, singing up his song all day long. But as the night began to fall, he felt the keen demands of hunger. How did the nightingale see the glowworm? The nightingale was looking here and there to search his supper, and suddenly he saw something shining in the dark, and by his spark he could recognize that it was a glowworm. Now, did he eat the glowworm? Why? No, he did not eat the glowworm because the glowworm convinced him by his speech to not eat him, as he said that the nightingale has got the divine power has given Nightingale the power to sing and glowworm the power to shine, so they should not cause harm to each other. Now, how did the nightingale satisfy his hunger? The nightingale satisfies his hunger by finding supper somewhere else. This is the last line, okay? Now, did you admire my lamp? Quoth he, as much as I am ministrily. So who is saying this? So ये बिल्कुल यहाँ पे एग्जैक्ट लाइन लिखी है डिड यू एडमायर वाली. तो ये मैं बताती हूँ कौन कह रहा है. सो लेट मी राइट. हु सेड दीज वर्ड्स टू whom? सो glowworm to नाइटिंगेल. मैं ऐसे लिख दे रही हूँ, NGL लिख दे रही हूँ शॉर्ट फॉर्म में. what lamp is the speaker referring to? तो speaker is basically talking about the shine of the glowworm. Now, what is the speaker trying to do? So speaker is trying to convince the nightingale to not eat him. Basically, the glowworm is trying to convince the nightingale to not to eat him. Now, for twice the self same power divine taught you to sing and me to shine. So again, glowworm is saying this to nightingale. Which power is being referred to? Basically, it's referring to the qualities of both, i.e. singing and shining. i.e. singing and shining. What skill does the speaker exhibit in these lines? So the speaker exhibit the skill of being clever and convincing. So we wrote the qualities of the glowworm. So also let's write convincing because he convinced the nightingale by his speech. So this was it, and मैंने आपको सबके आंसर्स बता दिए हैं. आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया हो. दिस पोएम was very easy, and I'll meet you in my next video with the new explanation of a new chapter. Till then, take care and bye bye.